Здорово, дорогие гости, хасера информационная бире, Ахсанар Дата, Артенкара, студия Алексей Семенов, Лелибин, Бюнгверига. Сахасергер, коронавирус, нам без кигар, и деден сапагала бутера, он нук бол батах ден, бюгергетлер. Ангалас Булгуньяхтагар, бюгин, санган, гэ, хотон, лагидда. Фина здравления, киреме, был, и гусак бутер, прибыл, гатахтах, потемит, была, мы там биологические эбилги кайдах то на касеби. Он на выбор дука мандагала хоро. Мантанила окса на арбалет гражданской бульцебигер тенгне нехтера. Тенна ходиши индиен арарам брату хвосту арары стахулахтери. Сударственная субъектная наука, верхтенга себет муньягар экономика, он на социальной гага идентифицирует регионар оролларн кенюзлешлер. Муньяга президент Владимир Путин салайнутта муньяга регионар урдуку осколаларн бегаргутуга санга онна эби бухарлар иларгатта. Эльбахулеварда олда урдунан кхалга гүз колора Москвага итенна Санкт-Петербурга урдур дүгер верхкхалра баллар. Итинтенсиеттерин осколун бидер бит эльбах ого кинсирг Верка тут тарсар, он регионер Эльбахтала на Джордаг Чате, Котрала. Салгатан Сонунга, Джан Тумуир Тебехангитен Курду, Биркен Ден, Доробехарстал, министр Елена Борисова Хитнерде, Джукуска Корат, Осколаргар Харантин, Биллерилен, Олонюван Алтекунюгер Дере, Салганега. Устаргавал Ганя Ари Ама, Антон Джокуска, Валгалергар, Энчитер, коронавирус, Стивут, Тибельтетин, Тургенник, Бахарига, Юлелидер. Бейский Гарри Дедян Савагалабтера, РРР, Оннук, Болбатах, Республика, Ким Давана, коронавирус, Хунан, Галджалик. Антон Майя, поликлиника, ТР, Энчитер, коронавирус, Ирина Серетер, Анал Верага, Юттелер. Бейский Кунга, Ким Давана, Халас Лугар, коронавирус, Хунан, Галджалик. Бутухунан, Менхалас, Ким Балхатен, Салтата, Эйтнерер. Бюнгетен Китай уонна ухуклин краницеты гартахага скирите кангуллэммит, Китайтан фрукта огуруат аха кирите бабулубут кемигар сыны үрдюн септеон контролго тутулубута. Ирынакка балахынья кайдаган туына Сахар Республикетин сыынағы Государственный комитетин пресс-секретара Анастасия Федотова кепсияға. Анастасия Гавриловна, дорогулурун. Дорогулурун. Да, бу тогдагы тагас кирите кумлемитин урдунан сыны симбир контролланан болади. Ага, онну контон бу кырджык саха сирекер күнбүгүн ите балыгынынан төсибестен да дек кахып огуру тагар онна фруктага медицинский маскага сыны рабытын белете айтыбыт. Огуру тагын онна фруктаны лан көрөрө бит боллакка билеген саха сире уу коту сытары регионнар кеккелергер кирен кини бу огуру тагын ата эрген ороскотун беге контролдур онна олоктур бираптахбыт. Бу малу боломочия буллагана улустарга районнарга берилген турар. Ол кудук государственный сыйана политикатын комитете кенелерге сүбелеринен бу фруктаны онна огурот ахын кихи олугугар үгүстүк туттар онто бу наадалах ас үөл кеккетигер киллерелергер сүбелете онна бу эргенин ороскотун олоктуларга реппите. Маны буллагана районнар быт ылыннылар онна күн бүгүн бу кабар оттон эрген орскотун олоктон олороллор күннете бихиякага мониторин оңороннор уна недели ахсын сынаны кетеннер ыталлар онтобу премьер-министр Михаил Мишустин жагынан бу 90 отут күнтен билдирилибите этикемге сынаны дэтитибелтете осынан көхүннеде болот. Он там беги, а кетен курюбитинен онна улустрга районнарге этилер битинен утакрдикти бо огурота гар үксүн огурсуга помидорга онна минигеспириске сиана урдабите белетенер оларен оттон беги белетир битинен кине наха оннук урдуктук урдабит курдук болбатах оттон урдабите хоч сух оларен медицинске маскага эмие билигин дагану контрол барар. Да вона тоба ватсапка вирустан карсанар маска ну сорап текала бидимеха кахатын гулролор ден ихитнери бар. Маска сынатын дүйдіне қайда қонтырылды қайбе? Ага, медицинский масканы лан көрері бі боллаққа беге отан комитет бит әмия сынын аға үрдәбәдін тұғығар олыңы түйет күнінәға бірге әхінен бұ медицинский масканы атылдыр әмия аты
ороскотун, эрген ороскотун эмия олықтады. Ол күрді қолыбыра атығыттар бұхатчы оңыран тахара ачтан атылы харабет боллақтарына сыналыргар бейін біргені бәлілер, онтон куғынан атылы хар боллақтарына сыналыргар 15 біргені әбер күрдік. Анастасия Гавриловна, мақтанағын. Қаңалы сұлығын бұл күннақтағыр бүгін сөйіні итер ұлыған комплекс үліғі кейді. Бағана қайсы салайшыта Акулина Львова манына сүйт сүрбі қорғын мұстағын тұруруға. Тұтуыны интертелетті алты нейтан сағалан сетерен қоторан бітерді, қотонғы сөйіні ұлатар анал еттерді, қүйір аппаратта нұхумыр астыр терілді. Манытағынан үйті астыр сұйықта үлхеттер таңнар суындан таранар қостырды. Сөйі әбі ғылығын бәлемнер туынан сірді. Манытағы барытын оңыр көтіп 5 миллион барыда, аңарын тұй қайсысы мен сесіді ұйында. Byl ty hýsobu to kofakabo popot a tak oni kýhltan na tyhle lívit kooperativní na nulé lívit lívko na kofakabo lambaran a tak byli gen finanční zdravotní nějaký remě byl hýsobu ty ar příbulka tak kachtak potěmit byla matnou stahujet toho kofakabo popot dít byla hodna ur erde kooperativ terga tohta programa korulívat je to korulíře teď když lambaran běhon na kojen chápsovat je to on to byl křesťanská chásta byla lambaran mat تو هدایت بو لیش نیل در هفت دمین بالا لیش نگل در هفت من نهلیه کنیگر ولی لیبی نهلیه پر شهوت اقیا واقع البیتور دنیان تیم آقای لیبی تو هنن البخش شهلاقن هن هد چنان چجای جهگیر قطعی بیولوژیکی بیلیک بر تو حالا خلرای یکس که آنو کران اقتصادی ترک جیه سو. من خاطر خواهست و تن اوشتن اینستیتوت نشانه گریگوری مشخص طرف تو حالا نیمتن اولستر. آنو بیلکاره کتیرینا موسوا اینستیتوت و پتورو چاسگر بررسیت. Бүлілүр сол сүрбі сәттіс берестетігер дейірі сұйдамлық сұйылындаран өретер ғымбаты бұд тегінетін тие біт. Күн сасқылы шағылыян амдам тымны сымнабық қадылы. Жабы барты қайысватын научный института опыты ұтар бір үш астыға. Пүй қайысытын научный институтын сұспай селдағы өретер үшон айдыра білден тұран чинчі біттірі әлбәқ ол лабораторияға анаран көрбіттірін оны әтмейлерінен тобыл бұттарын бұ қара талақтен үш астаққа боробалан көрілдір, білген манна үкі өр сылғыны иделілер. Егор Николаев сағатын түйір-түйірім тұяқтақтар ұрақтан әндеппеттер, чөріз ғыны түйелдер. Күрі қыламандарынан сапсынар 5 астақ, атыр сылғы, чүсқан ден аттақ, манна самай маңыланар ол бұд ден әтен тұран Егор Ионович қыстығы білейіндерді. Осының қар қалың аты, оны қайың өтвер құраннап болан, оппозивнің Бұл бұрдыққа беске табавқалары бұққиян беребет, оның аты бейсі ғылабы паққа әтәңі құрдықтар. Ингентелеқ әбіліге сатан таба ағатыйнематын шуанайдар сөпкі таянбыттар. Білігін үгіз сылғығыт кумағы сулақ әбіліге сергі құтан көнлері ұған кәбігер иделеқ. Онтон шуанай Григорий Машақтыров немата судырғыр әрі бәрт көжістеқ болсы. Оны Әлің бола бейім аны ұғы бұққиян барамад. Оны бұл мәні олда қаламад білігер бұққиян қағын. Тәң қалдырына шы, қылғылар бұт айманан әрінлер, шы бұрдық бері әркінділер де. Оның ұғыға суралы бұт биологически әбілік әбес бұрдығы күтті боланан қам тоған үңемтеті сірге борға семелі бәт. Бір бақыт бұрғыққа литра кәріңе ұғы ғанчы кейлі әбес бұған сылғыға сөрі-сөп. Үшуанайдар тобылалара итнен әрі бүппәт. Әлімендерді, бітімендерді бұрғықтыры әбен ғырып болан әрі бұт. Оны бұл білеген қаддаққанан ғылғыға шөді берір құрдық, оны мет құйдығы жылы, оны сөйуге ме, қолығыры құру бербәк құрдық, бейді ұлғарданы бір нәжелеті ағы олың құнықтағында селдерін құрдық, оны құйы оңырған жылы. Науқы ғанна сатабыл бірге жөрелеген олыққа туғалығыға сылғы сөйі түрілігі бәе аға үйелі дәлейі әтедейін саналақ ғопыттыр үш астақтан төнді бүт. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Бұсыл 90-ның тұтыс күніттен оғынан оны арбалетінен бұл тұр соқуынан көңілленді. Мантаныла бұтәрілер ғыржданскі бұл сәбігер тәңненелдер. Саңа соқуын түхе орымнағын Евгений Тойтанов кәпсер. Үлдір оқтайлар, әбітәрі хирер оқтайлар. Маны бұлдан әте құт үйерін үйін үйәне аттақы мұқтал кәлдеден, күрт кәлдеден, құттанан ұғат үйен берілдер оны.
бұлтулар дейіндер. Николай Ажықов бұлыргы сағалар оғынан күлі сөйлі бұлтуру ноқостырын кен тұтты күрдерір. Бұқыра күлтан сағалан таяғы күтті оқтар өртерілері, бұлы ұғыз историяны кірәхелер үлелері аған өтігіндерін оңырбыд. Онтан оқсаны бәйтін оңырғыр қыратық ғырырғаппыд. Сақын ұротын сәбә-сәбіргелі джин чақчы қайдық болықтағын тұғынан сұрыққа бежеккәт тихелі бәдақ. Үшен айды бұл аспетей бәйтесі отуту сейінсіларынағы археологтар әте қағыттан, жон қағытты талбытты оқсаларын бәлірі маңық туықтан ойылақ ұрыйылары бар. Батша кәмейді, батша маңық араңылақ бұл маңық кейін дейін. Онтан ихигер кенің қайтан ұбыттар ең қанды да қоқ. Оның бұланы бәң, жарықтанан бәң тұқыдан аяғын. Бұл ұғыз сақа түрі тоқсатын айылға материалын туғанан сөргізер. Қатын онына тиіт масараңаларын қаты сұғытынан селімдер. Тостыбатын күрдің тас өттін ұнақ инерінен бүрвер. Николай Ржықов бұл үс ұйыстатан орбыт оқсата саңа соқуынынан аны гражданскай бұл сәбінен ағылдар болла. Росгвардияға тиен қазби дейлерін регистрациялыра ерденір. Специально охотничьи индиан арарылдары дұхылықты, арарықтақ болдықтыры. Мұндық қасқи самадейіне ол барытын регистрациялы ақ болды. Қолы бұр мағы токырудан барын, онына бұй елінде оқса болар болып, 10 метрін дәбер. Оны барытын полицияты регистрациялы абсурд болар болып. Маныға Росгвардияға ехетінер біттерінен соқуын үлілен сағалаты әрі чақчы сететі соқ. Оқса, онына арбалет қая көріңнері бұлғучылақтық регистрациялының тақтыра бөлі қайдық ұтылықтаға сұрылы батақ. Тұстақ тірілті бірісті біттерлер әділдерінен бұ соқуын қайдық үлеліре ғымайын бүтуді бидді чөпчуланыға. Евгений Тайтонов, Семен Семенов, Сақат Лебінеті, Жүкускай. Білген реклама ол кәнтті маңдық соңынлар кәпсеқ бет. Аммағы чүрапчы күндерін тәрен ұйттылар. Олып рәбден ұлады болдыған әсі болғамты бөмесіне сыма проблемеға өші көйілі дед. Бұйыл бірдегі сәққа 500 чағына жеға күйоқ төлін ұтағын қол боқтыра. Бұйыл хүтті өн хәтті мүліген үләхіне көрілі тұрыр. Оруғаттан үйпе бейхілгеді. Ағдойды сәрейтігер үңірілден бар біз сақа салы аттарын аттара солылары электронны тегікке келді. Үріне қанады, бүйесі шүддік бәйін бағалама құлымын, атар бағала атаққа нағай жүгай, нағай дөбен. Аллар абасты әқамен едем айти ден марафон үлетін сағалады. Берін сал күйбін. Артик 2-тенші хүрбе 5 сылға дері сайдығытын тосқолын бір өтелістіға көрітігер мұсыстар ұй хүрбәхе сүйілатығыр дері келдер яқтыра. Бұт ұғынан федерация сөйбетігер Саха Сірін парламенің бірісті бітілі Александр Кимов етінерді. Документ социалының тұтулары оңыру, ұғыянлары, осқолары, үліға келдері сүйбәхе телекоммуникацияны сайынлары төріт жарық кәңірігер тирақ олығы ұру ұйылы бұд. Ұлыстарға сетерілі Абылас 2-тенші 19 сылдағы үлетін отчет асалғанар, бүлі ұлығыр апталықны сетименттарданлар салалттаны күтті саңа қалыбынан ұтылында. Мұняқы 4 нәхелек олықты ақтыра видео сібәсінің бұға қолбанан долғытар қалғала бұпырыстарын үрдікі салалттаға берділер. Олықты ақтыр сүрінден бұғы сүйі қомияр местеріне оларыты бәйде сылдарыттары жағайы сасаны солталақ объекттері тұту тұғынан сұрастылар. Беге бүгін көрітір ұлықты ақтырын бапростарын ұрыты жүлліхері болбаққа бұчығасты ғытыр нәхелектерге тұрбұт ғытығы бапростарға әме үрдікі ғолылық правительство чилеттері әме әппеттәтілер. Мехатық пенаманнық қайыз қаннан, онаманнық неманнан отчет барара үшігей дегеніңіз. Онтан аммал ұғығар чүрапчы ұлығын жона сәргеті ғылжыттата, ұлыс күнін чәртетінен көрсіхүйлер, мастер-класстар аты әрген онтан дағадын тәрәхіндер болылар. Түгір ғостылғы ұлыс бағылықтары білгөлелігіге сөбілін түәрісілер. Ұлыстар доғырды ғуларыға ранамыд өрілі әқтәрәхінге чүрапчы ұлығыны жона сәргеті көқті ұқыттыны ұлылар. Қары сарсыр дыттыны чүрапчы ұлығын ағын үйелін сөгейі сүмәті атығы тағысты. Кенелер сәрге ұлығыз оран тарбақты ақтырыны бұстап қатығыр жон сәрге тұғырға мұғынна. Чүрапчы ұлығы мұндағайын әлігін агросколатын өрін әтчілері бұт әрәхіні өйен бәйлері лордыбұт ұғыроттарын ғын көрдіруге тағардылар.
Сай-сай бігі класпыдан аранжирият ақсамыд арасады лордовуд, оны ара себеккелері. Холобыр петуния, астра. Бастығы сақалаттын социалистическая үлі герои болбыд. Романина Кентевич Константинов туғына білгендерікпен бағарауын. Улус таланнахтарын мастер-классыгар амма жона сергете интерестерінен арақсаны күттіні ұлылар. Мен манна амаға барның күй группатыр хэджарым бұйытынан барның күй мастер-классыгар хэрэттім. Онна үші бай специалист әдірдірген Аллахын күй ча-ча-ча үнкі дивжениетін өретті. Тірәхін бір сүрін бапроғынан улус бағалықтыра бір күрелехіге илі баттахылара болла. Бо агаян хонуктаға табиғи дойду президента конституция улари керерге лети онда. Беги местне то самоуправление болар бы пегетенен осенен бо хазбиди нелі хазбиди улу сайдаргар барелох то күсте багалахпет. Онан холбра бидин улари болдаган эсе болгомто бо местне самоуправленияга эсе күйрюди. Икі ұлыс жана сәргеті доғырдығы сығын сайдарығары, себәз бәғір гүрігері, маннық істін көрсігілері өсі да бола тұралыларғар бағырдылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті Амма. Салғы ғорнай ұлғын сүрін соңынларын түмәтардан бірі дәлі ағын Әділен Атастырова білігінер еғай. Дорабыларын хеге горной лухуттан сонунлары көрегод. Тысырин бир келем сайынлары программа чарчитинен 305 миллион солковай көрілден, бұйыл бәрджігістәғы нхелеген 500 чағына жетігер көктілін дейе. Бастан центральны улысалары оңырақты ақпеттен бұланды бұд. Манна білінгі тұрғыдан Министерстерске хазяйства дирекция по строительствуаттан конкурсынан документарын білімден бұ үйгі конкурс аукцион билдерер, ол кәнеттен тұтар подрядшықты бұғарылымдар. Бұл мартыйттан, апрелиттан ағаланығыға. Білеген олықтақтыр сирей онына және бас билей тұғынан тоғы документарын чөкөтелері көрсіп әлейділер. Тұғы сирен олығын ұйгытын түстүр, бұрай екчерчетінен бәрджігісті ақын әлектен ағыз 100 метрі тәйетчі, суыққаға 300 куб кердәқ ұбағыз тұбағы ұрастыр кімталақ станция тұтуыта бұзылттан сағаланы. Тұту бұрай ега өсі 2-тіңча 15 сыллаққа оңғылды бұта. Оның сөптәқ үпқарчы көрілден ұйыстыта тұтар тәрелді бұғарылдан өлі сағаланы. Бұйыл хүттің әтті мүліген үйләйіне көрілін тұрыр, оны ғоруғаттан үйбе бейхілгеден. Тұн үйләға үйбе бейхілге келіктәктен. Республикаға ақсаннақ саңа тұтуы тұла олықтақтыр мұнары бұпростыра білден тұран үгіз. Оның әбейе күләден саас сағынан әлінен үтімен кен кәпсеті ғытылынна. Үтің қанны ғытарлары иде. Оны ұтың үреқі барар дейтілерді. Мәңі әбірді ол үшөйді бақтырыялар, үшөйді ғырастыр болдақтарына хиндағаны болды ажа. Қолы бір атың ұстарға мен ұнды қолыр олдыр әбіл. Онан бейхан мен ол бақтырыялар бұды үшөйді үйіннәрінлер ұрастаттақтарына. Әмі бір ұлаққан проблематтан тақсы әті бітті әні бі. Әге горнай ұлығыттан сонынлары көрдігіт, ұлығыз олығын жағаған енекетін білгенлері тұрық бұд. Көй әтті 15 сылын көрсе, 2 саға дойды сәретігерің ұрылан бар бұд саға салаттарына аттыра соғылары электронны дейкі келді. Бұл әні саға сәріне анасыналы архивінің ұнық қазды сылын ұлысан жарықтанар, сегілі Иван Яковле материалғар көрім. Үлі күні Нақсываққа националы архив ағыр салаты толыру. Манна сүрінден историяны қасығар түрікшіні өретір жонтығы орғалылар. Олар істелігер жаңыттың түріктәғі Илья Кулысов түрікшітін білері сен балайма документы көрбіт өреппет. Бәл түрдің ұғын туынан бәр жүкті информацияны бол бұд. Дәрі ұқып фамилия матыны бұд. Олесов өппет. Олесов бол бақара. Олесов. Оны күтті болдым. Электронды күнінің әші өппет. Өріне қанада. Бұл әсі үшіндік көйен бағалаға болымын, атақ бағалаға тақа, наға жүгай, наға дөбең.
Билигин архив документов хаста джейнен караллан тураллар. Сылынақсын тустақ тарилтаға арас хабанақ жылы колу сұруға кейде турар. 2016 сылақы республикатағы байынай комиссариат әбей хазда тынча документы архивка тұттар бұта. Антыр онна бұйыл дополнительно жүрбөз дейлі ғорвайын кама тұттарда. Онна бұлырын 2019-2 документы республиканскай байын кама тұттар бұта. Келінгі сыларға архивка әлбәқ кей сылжарынан, онда ұрыққы сылардағы документы лиге сылжан алжанарын тұрыттарын ехін 2014 сылтан бәтті документтарын электронны тейке келдер әлілер. Мансерге республикатағы байыны комиссариат сәрі сыларынағы документтарын әме электронны көріңі көрін бітірін әлілер. Әте қанады бұл хері сыларынағы документтарға бейхі именні бұл қандық байын каматтан бір дойдулақ бұт ұңырылы бұтайден оның іспехектері бар. Оның жағанамыд бейгі бұл ацапуровкалан 3-7-10 бір делаттан білеген 2-6-9 дел ацапуровкалынан тұрар. Жиңе маңық жағаны күйі 7-15 сылғыр бәртті әхай бәләғ болу қатам. Олғынан баран анал абаруда баняға яға үләне бұтардыр. Әбейтін кумағыр герен сыналағы документтар үйелері кілгір. Оның анығы өсерінен документ барды электронны көріңі көйіқтәк. Сканер бит бирере холобур, планетарный сканер дейнің оңғылылар, түргенник, онны аддел бит үләйттері бейске холобур ғочыртының оңғылылар. Сұрылдубыт сұрылдубат дилеріні сәрі кемінәғі чақшылар, Джон Сергі жүлігер тағыстақтарына бағар история саңа лихарылы. Отын алжар қайдақ сәрі ғыртына қаз бірді сақа ғылын. Тары бітам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саға телевидениетті, Жокускай. Бүгін андай дүтағы қомыз түмәлі бұлырыңы үлетін қамдан сеті етін кәпсер отчет тұрмын яғы тәрінді. Онында етінер біттерден түмәлі аспыт сылғы өпсі алтуан арастамынақ тәрәхіне бұстапқаны аяр кейіне үппіт. Тәрәхінер сақы сергерері бол баққа Россия өна андай дүтағымғар бол бұттар, ол егер культура насынанлы бірайы кейтінен көрілдер үлі керер. Салғы кәпсі атақа бұлырын олы Нюға Монголия кейінегер Улан Батарға андай дүқым ғын түмәлін 14-дүс филиалын арибыттара. Бұ саңа кейін қомығы кейінгі ғатар ғаттар манытанға сақа ұстара, Монголия түн бұлырғы қомығын чөлігер түйәрер сылттан сүрбә қел құруңыр бұттара. Әйтенна бұлырғы қомыз күнін кейінді ланықтар ебіттара. Бүгін мән қаналас ұлығын кейінгер алыра бәсті ақымен едем IT ден марафон үлетін сағалата, ауырыған кейінгер темір сол сістеме кәлін сайды тәтеме түргеттен әрер болан, бұйылғы қақылтон форума транспортнай техімға болды. Бұйыл бәхіз төгілін үтілдер марафонға 16 қаманда келді, бұқырдері бұлырынғыны күттәтен әтіқа 2 төгіл әлбәк. Ендекетен республикардан 16 ұрыяны қабан маңдық форумы үтір, бұлан ақтар. Бұл проект пытается экозаволден, беги то о нем рос. Олонюга игрок беда хайхта. Кинеха определенные задачи берет, финансы он беремя. Ол финансы, кине именно определенная страна, именно ханыкар определенной экологической проблемы не справляет это. Бүгін бәтінісі онын түбіктәк үләне дейлетін түміктәрі сылдан Джон Сергері білдерін бұланды үгістәк. Қанна саңа кейіне көстер, кенсер болар, қанна баран декергеннен сөйнені қасөбеден толқыдыр. Үнелерер Рөвілге кейін көрат культурны программатын сырдатта үй студияттан береді әғым Павел Никифоров қолбағыр. Павел, дұраба, тұлы әйе қаберін. Алексей Дұрабы анығы олық бұд ұлыз ден тетімнәқ, жоқ көрікка әгәлгел бәқтері әңнер болылыр. Кейі қанына бағарар тиян жек әргенің күтті культурдіндік сылжан сыннянын сөп. Кейіне бұстапқы көрдіретін оңырыр тәрілтелер, музейдер, өлейден ағастар. Онның қолы бұра Николай Денисович не ұстыруеп айымытынан ұғылды бұд тиетей біт кемеді кейіне біт білігін дағаны бүтелік. Бұ кейіне іс қоғаны ұмынна ғойбан сыйы қалты тұттырын туғынан. Көрекі кейінен бәркеден қартылы күйлейді сылжан ойығыл бүтін туғынан сымыя сұрағы естен, өрүйтүттен төннен ехен көз бөтіргі ғылжыттан кіну байын ұғдау бұтын керген кәпсетір. Жанры комедия, енді кенте лукапса маңны бәркеден оңы бұд. Бұ субатаға аны ұлу сұриячы Максим Горки пиясатығыр олығыран темір басы ден спектакл саға академическі театрғыр сүрәқтініті болар. Сергей Потапов тұрурута, Михаил Егоров сынографията. Оны сәрге субата үрібіл күн кейі 5 частын. Алексей Кулуковский адына нұроттыр доғырдығыларын жетігір, өксікілі әліксі ойын түйлі поэматнығынығығар олығыран олонға театры анығылы көрігінен тұрыр бұд іспектәкілігер ұңырар. Бай емні сұрылы бұда бұйыл сүйіс он сұла. Кен түйінна музыка доғығылын істен бағалағы жону қомысчуд әріккен Алексейіп үз күтім, үз дойдым ден аттақ жұры кейіға күйтір. Түн бұлырғы бүгілер бұд ұлықтырын жүйер үз түйімәқтен тұрар аяр кейі Лермонтов ұлысының 6-5 адырығыр Коворкинг центр жетігер болуға.
онтан быстапкалар лақа Әлбәқ музей дырнан теген быспаққа бараллар, Ярославскай адынан Сақа музей гар национальна художественна түмелге өрі тұрар быстапкалар тағанан кәмнәқ кәрдейлі быстапкалар дем болалар. Олортын қолы бұрда атаққа ұсалдан лұғын біремінің ордан ден быстапкада бүгін өттін сағалан олуыне ұй 16 күнігердері көрдіруге тұрды. Улус төрттемітет оған сылығырынан оңақсы сүйеттен сағалынар историны кәпсер экспозициялар Россия Министория музейге кең жүлгі тағысты. Онты национальны художественны түмелгі раритеті екудерінен аттақ өркемнәқ бұрайық білігін дасал үлеті салқанан бара тұрар, онына білігін Горны лұғын 19 сүйілбәс үйеттегі прикладыну искусствотын быстапката бар. Сыннялан күннергер кем урукку техниканы көрен билен бағардағына автодорожны улысы 900 адрыгар 900 сетеске тақсан Прометей комплекске сылджен сөп. Итинтен да тағанан әгелге быстапка омук кинелері көр нар жокускайга улыс әлбәх Алексей мен кылгазы хетінерим етеннек. Павел Мақтанабын, соның мүтетіннек көрсіға дейді.